Oras madihita sasudina. Ador sota mulai parming kota mentang yang no mahita dibugasan rohat tabi. Amin. Marat jamaah Isya nomor 75 ayat sada dohot tulu.
Mari hite goar ni dede bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, nat mapalangit do tanoon. Amen. Mandok mulate mahamu diamai, namang rorohita sian gonggoman ni haholomon. Jalan apa satu kita tu bagasan harajau ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan amanami na di banua gijang di babotokodo tu akka paroha na siap purbai marite hite bitang nang tubuh anakmu nasasadai sodangi marohanami asa utadahami haporsaon nasitongi marite hite ibana asa tarbain dohot hami mamereng hamuliaun sogot marite hite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul Maida. Mari kita. Patik di minggu tak sadarion ima siap patik paduahon dohot lapatanna dang jadi ganommu jeledang jadi sumanommu manang aha di badua gijang dohot na di badua tonga on rudina di bagasan aik na diturun ni tano yang gotungga bisobawon manang soloan dia do lapatan ini Oddo ikut di habar rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asadang jadi iba marsoba tu sobaun manang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani jeladang jadi oloan begu ulpuhan ni hatuaon hadatuon jeladang jadi posroha dugasan humitan ido sakda atong rak begonga tu debata lama ngulaon naubar tepatik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulaon naubar tepatik mi amin. Mari dihita.
Tata poting ma dosata martangiang mahita. Ale amanami jala di batanami na di banua gijang. Pargogo na suatu dosan. Padinggan basa doho. Jelaro di seliling na do asini roham. Saya marpambuhati maroham di hajaton nami. Jela saya unang beingot akka dosa nami. Ay jot do hami mardosa maradopoko. Jala jot do husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalson nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang pangotingop pangalson nami. Unang alam asiroham. Saya urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuan nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Alani anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabang di bata taringot tuasan dosata. Songon sitong na mangolu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodor hak kumida hamatian ni parjahat. Na lomodor hak kumida hamumulat ni parjahati. Tumadik ko dalanna. Asa mangolu ibana. Hasang apa ma di debata na di gijang. Amin. Udah meta. Mari deda.
Epistel dibingkutta sadarion ima dena sian sada Samuel tulu ayat sada sahat tu 10. Sada Samuel tulu ayat sada 10 tajama margati suring. Dungi uju si Samuel na bajari marhalado di Jahoba di jolo ni si Eli mahal ma di aka ari hata di Jahoba jaladanga dong sadia pangukapon. Dang dope mitop yang go palito ni debata jalanunga modom ia Samuel di joro ni Jahoba hajonjongan ni puti perpadanan ni debata. Dungi marlojong ma ibana tu si Eli jalanin nama ida ma disod doau ay jauho doau alay dok si Eli ma dangaw ma jauho mula maho mangulahi modum kabelaw ma ibana jala modum. Alai dang dope di tadi Samuel Jahoba jala dang dope pinapatar tu ibana hatani Jahoba. Jadi ninna si Eli ma tu si Samuel lama ho mangulahi modum mulotung jojo musediho dono mu ma makuling maho ale Jahoba ay menangi-nangi doau naposom dungi lao ma si Samuel jala dulahi modum di ngananna. Ido saatna martua do natumangion hatani debata jalan na peoksa. Amin. Mari dihita.
tahadidako ma haporseotai songon na hitidako ni dongatta saporsao disadok portibion rak mahita madok au porsea di bata Jahoba ido ama pargugo na suatu dosan na pempalangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jahoba na sasadai iman ditutuhon ni si Maria na bagabea siaton di porbadia andorang soabubuan ido tuhatta na tumaon da mernit di panguman ni selatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuatu monotoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hundut tu siamu di bata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disimai imana pamulak sogot tu tanoon mangumi halak na mangulu do na mate au porsea di tondi porbadia jaladong sada huria na badia huria atau panela Kristen akka na badia do tasani dosa do dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni orang nang namate do diangoluan na soro suda amin udul mahita tagay matiting na masa durat ter bogasan minggon. Tabege mat titing ni huriata di bagasan mingguon. Sada guarni minggu ta sadarion ima minggu paduahon dung Epifanias doho topik Yesus do anak ni debata jala raja. Yohanes bindu sada ayat 40 sahat ayat 50 sada. 2. Sikola minggu tasosoi majala tataruhon ma akka yanakot ta sikola minggu asa mandohoti pasikolan mingguon ganup hari minggu di gedung serbaguna masuk pukul sia 30 sahat sidung. Tolu parguru malua sadarion minggu 14 Januari 2024 pukul 10 WIB udutata masya jatuh aka parguru malua di HKBP Mampak Prapatanon pina boton tu pelajar sidi asaria mandohoti parsiajarani. 4. Sermon guru sekolah minggu di hari Minggu 17 Januari 2024 pukul 10 sia WIB marhite virtual Zoom di Patupa do sermon guru sekolah minggu. 5. Persembahan bulanan. Marilah kita memberikan persembahan atau amplop bulanan sebagai wujud tanggung jawab kita sebagai warga jemaat, dapat diserahkan melalui sintuawik masing-masing atau dimasukkan ke dalam kotak persembahan setelah ibadah selesai. Onom, pelian Natal keluarga. Tapasahat pelian Natal do tahun baru keluarga marhite sintua sektor tabe. 7. Ruas namar sahid. Tabuan ma di bagasan tangyata aka ruas namar sahid. Hatani debata pasahat madalan mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Pesalmen binduk 37 ayat 5. Walu namar ulang tahun. Parhalado do ruas pasaton selamat ulang tahun tu ruas di huriatan namar ulang tahun di bagasan samengguon. Di dok hatani debata ay tambahan ni do diho gajang ni hari-hari dohot tahun ni ngolum dohot dame. Poda bindu tolu ayat 2. Sia parhepengon terlampir. Akapelean hamuliaten dohot na asing naso jinaha di titingon taida madi harotas acara naadong di tabe. Songonima titing ni yuriata di bagasan nasaminggon. Tuhata mamasu-masu. Pada dehita siya nomor 70 sada do selanjutnya hupau pilihan sada A sada B.
sian saluhutna roha ima mangaramoti ati-ati dot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudi akka manginang. Shalom. Mauliate madita hatta buhita marpungu di bagasan minggu paduahon dung Epipania Sadarion. Di lasni rohatta kamanginang masihol hita totong di tuhatai naeng pakulingan ni tuhatta hita sudi marhiti-hiti hatana na tersurat di Yohanes sada ayat 40 sahat rodi ayat 50 sada di bagasan odolan Yesus do anak dewata jala raja hujahama dihita. Torang ni arinai di nanaing laoy bana tu Galilea jepak sama si Filipus dungi didok Yesus mamado ibana ihut temma au alai sian Betsaida do si Filipus ima hutani si Andreas dohot si Petrus dapok si Filipus ma si Nathanael jala didok mamado ibana nunga jupak kami ibana nanidok ni si Musa di surat ni Patihi jala na pinabuan ya kapanurirang ima Yesus anak ni si Joseph nasian huta Nazaret dungi didok si Nathanael mamando ibana tung terbae maro nadinggan sian huta Nazaret jadi didok si Filipus ma Roma ko mernida dida Yesus masih Nathanael ro manopo ibana jadi dok mataringot ibana omma sada hala Israel nasitong naso merpangaci di bagasan ninna si Nathanael mamado ibana sia dia ditadaho au dungi dia lu si Yesus mebana wida doho uju ditoruni hau araiho adorang so dijo si Filipusi dopeho dungi ninna si Nathanael ma mengelusi bana guru nami hodo anak ni debata hodo raja ni hala Israel dungi ninna Yesus ma mengelusi bana ala hudok tuho huida ho ditoruni hawarai baina persea ho idaumu dope nasumurung siani laos nin nama tutusi tutudo na hudohot tuhamu idaumu na do mukap banua gijang jalamana nijur akka suru-suruan ni debata tumopot anak ni jolmai olak ni ido sahatna huriana hina kolongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus tengok bejo goarta dingok do teh goar aslima unak pola goar mar opuni mar amani mulai sarane goar Robert Tarsoni marupane gudang do akka goar di Bibel Town na di goari jala gudang do sian akka goari tapakke goar ni akka yanak kota goar ni pahopu manang si pataulo do hita paju goar ni anak mida na baru seorang ida inna tu ale-alena rupane jala dibuat mai siap bibeli rupane jala hita perong dia teh kamang namar goar hon goar siana ka bibeli goar ta adong ma opat minimal noeng na di goari di son nama cerikot goar ni zolma na perjulu ima si Eli merasing do tu Elia apalagi tu Elisa ate walaupun sama-sama adong Eli na di Zulu Eli sada malim maun hati hai mulu Elia taingot panurirang do ikan dungi adong mana margoar si Samuel
Samuel atakas taingot anak ni sadahalak nang targuar hol alai ala totong ibana mengidu mertangi yang sedemikian rupa dilihat debata alai jajihon kola seorang ikut lehonok kudu itu sebahonokku dungi adong namar goar si Filipus donga sahutan si Andreas doho si Petrus di daerah Betania ninna anggoni kolau nama johita mamering putanon tarsabule dia on maingon nate ang madot hutanya kanelayat dui hutana sidai baru adong ma si Nathan anugerah manang nanilehon El debata nadilehon debata imak ka goron noeng akamang inangat molutung adok pehita namar guaro mau liate ma tutu marlapata doi alai mulut aguari pi gudang naking kaguar di bibili adong dudi bana soolo mapangguaron guarna di bibili kan si Judas misalnya molola Judas adong do pera beta watong Judas panuratiate alai unang masih Judas Iskariot idotong ala Judas sangat banyak kan ya adong dosa ada buku name met di surat amata Andar Lumantobing ya mantan bisop GKPI Yudas yang manakah saudara ada sampai 12 Yudas dalam Alkitab alai unang ma Yudas nasa sedai amang dan inang ulo adong diguari opat talak di sonoeng asa tabering jo dua kepengalaman nasida di napa Jepang dohot debata taida di son Eli ngametua idok rabon si malolong na tengok do edde teh ngadi dia mo kanakku ngarabbo be si malolokin na teh arung de teh iya jala hurwa mulung ngametua dang apa labu bi nok sinok songoni rupani parpudum na alai do isi mudum do di hati Indonesia dok berbaring ina jala holana dok sauti suara itu tinggi lu ibana alai anggo si Samuel pada waktu sama idok ala poso do ibana bajar do pedok kan di sini mudum gotong ai mabidani nasidana dua Eli berperan di TKI adalah sebagai malim di rumah Allah. Alaidang bait Allah na di Jerusalem hidup akamang inang asa buitok tabidahon teh di awal-awal pemerintahan ni si Daud ya di sido disakapi adong bait Allah yang di Yerusalem. Jadi Daud pe adoraksoi. Nah, alai di julu nama si Samuel khobar na taro naking ipasahat na toras na ibana asa gabe perhubas ni dibata sedemikian didok naking jarak kia dohata ni dibata hati hai dang binungo to mabe jarang hatan dibata akka tadda pe tung macai jarang do masa di bait dibata idi ayak sadamai tazahanak dengan puasa jala khobar tu sido haroro ni zuju na tu si Samuel ala di ayat na mangihus dung natazahai sasitong na nang pabuaw na ana nang masa tu anak ni si Eli ala pangalahon ni anak na ima si Hopni do si Pinehas aduh ngatar guar amoral be aidak kolan akka jabar manang akka pilihan na berupa hewan na dibuatnya kana yang memilih rupani dibuatina sida ya alai ngadohot satabi akka parupua pe ngatong dijahati nasida jadi nggak terjadi amoral alanido debata naing mangatoi zolma debata naing pasahat tok katana jala imana masaon tabereng ma proses tabereng mas ngudia perjupangan ni
sada halak na poso doho debata. Samuel ayo hula si Eli do sol madison dang adong nasing hula do tutur do disodoau ini bana tersonggok tong Eli bah ay sodok kucuho halah hina dua do kan ni hari di sonarong kan betong isi do gula mau naik muruk moho ino dang muruk awam ada tahu niak kena tu na teh ya so ni kena tu kan tong arep na mangganggu rupa ndak pitor muruk ale mar pikir ban aro na masa nangi isi Samuel on tap mutokin nam se ro iso draw ini bana kan bah dang kujuho mudah mau muse dua hali wahai tak kamang mulu dua hali gugai paupui manangi gugai yakka dongat tahita labukta pas mudah pita wado terimas lo hita ada amah anong mungkin ya teh apalagi dongan nazono ilabung niba ali song naruk senyum pengalaman na baharo na tap ketiga kali ayah ado na masa gay marpikir ma Eli ayah ado na masa buy songoni baru Roma molo ip jodo peho dokma disod doau ali Jakuba mananginangi doau amang inang dan inilah artinya seorang yang senior, seorang yang punya pengalaman bertemu dengan Tuhan, seorang yang sudah lama ya mengenal siapa Tuhan. Dia menyadari bahwa apa yang terjadi pada seorang yang muda yang bergumul pada saat itu mengaleo pikiran sedemikian rupa Jakuba dui debata dui molo di jauhan nomu sedok koma di sodoau radi doau manang inangi doau benar terjadi keempat kali dan Samuel tidak lagi menemui Eli tapi spontan dia medok ya natakas bahwa di sodoau radi doau mananginangi doau. Itulah pertemuan yang pertama kita lihat dari orang yang masih muda di dunia yang sedang masa urang kemang si Hopni Pinehas anak ni si Eli sedemikian rupa taboto mangulahon akan suding gabe hape anak ni Malim alai ada seorang muda yang dipakai oleh Tuhan. Hai yang muda-muda perhatikanlah ini juga bahwa diantara kita yang muda itu juga dipakai Tuhan untuk menyampaikan kehendaknya dan untuk itu kita perlu bertemu dengan dia dengan baik dan kita berkata seperti Samuel isot doau tetap baik nama teh suruh maau iname angin manangin angin. Lalu dari pertemuan antara Filipus Nathanael dengan Tuhan Yesus tabuduon Tuhan Yesus keluar merdalan dan memang seperti itu Tuhan kita dakola disadenganan terus dan ternyata diamati semuanya termasuk kita diamati paju pangmadoho si Filipus angkodak pula gudang taringoti ikutlah aku enak mangihu ibana alaitor adong dosada di ibana pemahaman odo ibana nasaliling non hupay may mahami odo ya anak ni debata nabi naritahon ni si Musa odo na pinabuan ni akapanurirang. Lalu dia bergerak sedemikian rupa ibering ibana si Nathanael. Nathanael. Ya, pering jopuang. Hami ngapa jupangau dohot natapai me mana saliling naon Mesias si. Nyod di bana Yesus. Nasian Nazaret. Hip. Terus ngono pikiran si Nathanael. Nazaret. Etaga maarung nadinggan si Nazaret. Ternyata satu desa iman waingon hurwa seliling nei dang apala adok nator buido hono tor pani si bangga hono siak utai mabuang guar ni hutai dinggar pani ya walaupun kita tahu bahwa di situ memang tukang kayu si Joseph ya kemudian ya adong do workshop nasongon
Arong di julo-julo ku bere tukak kau ni julo na lain na gudang tukak kau di diri te Jakarta. Di jalan diri te amang inang. Pahlawan revolusi te. Ina ada. Harga dure sawit ada. Iya. Dure sawit. Ya, gudang do dipajang. Alai laro ka bahasa di do dangadong nadinggasian Nasaret. Dan amang inang asa tabo to sianod dotong muncul dok padohan Nasrani. Dan itu sekarang diperdebatkan. Ungkapan itu sekarang di kalangan nihita kan. Bahasa pakeon hata Nasrani, ejekan itu inna. Tapi adong do perguruan Nasrani di Medan teh. Adong do teh, adong do hita alumni ni ngano saminggu lalu husukku do pedongan. Ai mangulu do perguruan Nasrani teh. Nah di Medan dikum mangulu inna kan. Iya. Atong diru no ayon naraku marwin soal hata Nasrani ale mula mai tatuso. Nasaret dangadok kaya adong nadinggat di si hirai marupani padohan. Alai terbigini Tuhan Yesus dotongi jala sialani rodo padohan ni si Filipus bereng ma. Dan amang inang ini juga perlu untuk zaman kita sekarang. Kalau ada kita mendengar berita, jangan terus mengatakan membuat satu penilaian tanpa kita melihat dengan pasti dengan jelas. Sebab sekarang ini ada banyak dilempar orang akapadohan, ada banyak isu yang dilempar orang sedemikian rupa. Kalau kita terus mengambilnya dan itu kita tangkap sebagai kebenaran, bahaya. Harus ikut ini bereng mak nyodok. Songoni ma padok ni si Filipus tu si Nathanael. Alai holap pajupang aha mahoroa. Alai dok odo Israel na tutu Israel sejati. Bahasa do kono mau Israel sejati. Bahasa do kono musongoni. Dang merpangaci, dang mergabus. Tapi apa yang ada dalam benaknya dia katakan sedemikian rupa. Harusnya ini mesti dibutuhin. Ngaku berek. Kau sebelum bertemu dengan Filipus, aku sudah lihat engkau ada di bawah pohon ara. Amang inang, unang laurat tak. Nong adong drone. Nanti, berupa ni memonitor di dia. Orang tertentu manang aduk CCTV rupani ya jarak sekian bui memonitor atau yang lain-lain ditiki dang adong rupidah ya alani du kagum Nathanael siapa ini bukan manusia biasa ini pasti seseorang yang lain dari apa yang terlihat dalam diri sekarang. Oleh karenanya spontan mengatakan 3 pengakuan. Dan ini amat perlu amang inang. Ahmedo ibaratnya perjolo. Engkau adalah Rabbi. Rabbi amang inang itu adalah pengakuan bahwa seseorang itu adalah seorang guru yang hebat. Tidak semua tentu orang dikatakan Rabbi. Dak sudi halak didokon guru. Alai akka halak nabui mangalehon betul-betul pangatusio parbinotoan. Ido nadi guari Rabbi. Alani spontan Rabbi inebana. Kemudian anak ni debata. Anak ni debata. Zolma anak ni debata. Ya, dan inilah pergumulan yang hebat. Sampai sekarang tetap pergumulan banyak orang amang inang. Alai dinyatakan ibana bahwa Yesus itu adalah manusia tapi dia adalah Allah. Itu pemahaman yang umum akan anak manusia atau anak Allah. Bahwa di diri ni Yesus di si debata, di si hazol mauna 100%. Dak sudi hudokon ala sappe sonari. Godang do akka amang inang nama dokon. Dak sitong Tuhan Yesusi. Masa zolma apalagi muse pertubuna songonon itu ada sampai sekarang mengatakan itu. Alai lupa ibana proses boha inkarnasi Allah di dalam Maria dia tidak baca atau dibaca tapi dia abaikan. Itu yang sering dibuat orang lauma debat hita kan di tengah-tengah ni perdalanat. Alai takas yang mulana songoni musirok na patuluhon ahirokon hodo raja ni Israel, raja
ini sudah beda yang dikatakannya. Bukan Raja Israel sebagai dinasti daripada Daud yang sudah hancur itu, tapi Raja Israel yang mereka nanti-nantikan, yang mesianik, yang bukan raja politis atau teritori, alai raja nakekal, raja surgawi. 3 pengakuan inilah yang muncul dari seorang Nathanael yang bertemu dengan Yesus. Bertemu lalu memunculkan sesuatu pengakuan yang sampai sekarang pengakuan ini menjadi pengakuan kita juga, Amang dan Inang, pengakuan umat Kristen. Dan pengakuan yang dikatakan itu tentu gawe bagian ni ngulu ni hita di partikiano. Amang Inang molo tabereng noeng sia 2 peristiwa ya, bahwa pertemuan antara ya Samuel dengan Tuhan, jangan lupa Amang, ada di situ Bapak rohani. Isi tahe Bapak rohani na Eli. Ya. Lalu ketika Nathanael bertemu dengan Tuhan, ada Bapak rohani. Bapak rohani tidak berarti harus lebih tua jauh gitu ya. Bapak rohani itu adalah orang yang memperkenalkan dan senantiasa tetap bersama mendampingi dalam kerohanian. Ada. Dan itu sangat penting dalam pertemuan kita dengan Tuhan kita, dalam perjalanan hidup kita sekarang. Lalu kalau kita tanya sekarang, ketika kita berjalan sekarang ini, kita ada pergumulan, kita ada sesuatu yang mungkin membuat kita agak bingung, Amang Inang. Adakah Bapak rohani dalam hidupmu? Dalam perjalanan hidupmu? Adakah orang yang memberikan pencerahan, memberikan bahwa inilah dia yang sedang kamu alami, bahwa inilah Tuhan yang sedang menuntunmu? Itu dilakukan Eli, itu dilakukan Filipus. Lalu Samuel benar-benar mengenal, bertemu dan meyakini, menaati apa yang dikatakan oleh Tuhan. Nathanael juga seperti itu, dengan tuntunan dari Filipus. Lalu dia berubah, yang menganggap tadinya rendah Nazaret itu, tapi sungguh dia lihat ada dari Nazaret, tapi bukan lagi Nazaretnya yang penting bagi dia, tapi Yesus yang adalah Rabi, yang adalah juga anak Allah dan juga Raja Israel. Amang Inang, dalam perjalanan hidup kita, ya kita tentunya bersama-sama, kita harus ingat bahwa ada di saat tidur pun kita ternyata Tuhan memperhatikan kita. Di saat tidur pun Tuhan mau memanggil kita, mengatoi kita. Sondot tabu nomor doa tabata na yate, ya toi doa pehita. Alani lau mudum pehitaon ikut takas do ate pasahat tu dirita tu Tuhani. Sada tangiang najuk di tangiang ni alat Yahudi, jala terus diutot tuata Yesus. Saat tu nama itu Tuhan Yesus, ya ungkapan Yesus tu tanganmu hupasahat terdiku i siam mas murdui. Nah biasa format tangiang ni halak Yahudi laho modum alai laus ido tangiang ni Tuhan Yesus ditikilau mati ba na tu bagasat tanganmu hupasahat. Jala ido akka Amang Inang si pasomal somalon ternyata HP itu kinok peiba, apalagi dang noat ya, iperdelanan, apalagi songon, isenak kita dongan si Filipus si Nathanael di dia, ibana, di toruni, iya, anggo pikiran ibana, si tiada mungkin wirengonau, pohon ara kan toruni, sona dong ibana gijang son. Iya, alesada jo akamang Inang. Hasomalan ni halak Yahudi na julu molo hudul di toruni pohon ara itu biasa membaca itu majaha nyon on mula hulak setai molo tukpe hulak konak kamangda buku tahun kedua perjanjian 2 padan. Jadi padan narubi setabi imana di sonon
pada baru. Tau 70 adorang so Kristus. Berarti 3 tahun naik asal lahir Yesus. 70 sebelum Masehi, berarti berapa tahun lagi ke Yesus? 30 tahun lagi. Ini sudah lengkap seperti yang kita kenal sekarang. Dan adong bemuba teks ni pada narubion sampai tu tahu 70 ya tu sonari. Nah, naneng dohonok kulis kamang apa yang dibaca oleh Nathanael odo alai di sini bana pa Jepang do Tuhan Yesus. Alani mula lam solhot tapi hita tu bibel tai lam solhot kita tuhata ni tuhata lam ringgas sita dak kiamar nabosan membola balik ay dak sali 2 hali be Nathanael mazahai ala paddohan ni pilipusi buy tabereng hanga jupak kami be nani dok ni si Musa nani dok ni akka panurirangi berarti kodo dai dunia dijahani si Nathanael. Biasakanlah amang inang akrab dengan firman Tuhan. Saat itu juga kita memang dibereng Tuhan taidu HP. Disapa Tuhan taidu hita. Alai berek kita mamuse. Bohado respon. Itu sekarang ya. Bohado pajak kota baru berhasil mak. Taingot siapakah ini Nathanael? Dia adalah murid Yesus. Nama lain daripada Nathanael agak jarang doi pakai gar Nathanael adalah Bartolomeus. Ya, Bar itu berarti anak sama dengan bin. Ya, Ptolemeus berarti amungna si Ptolemeus. Ya, Ptolemeus. Itu najut-jut. Alai masa halak nasitia sampai tu kematian Yesus mamereng sudina masai alai dakolani ibana masada perbarita na uli musen na sampai menderita dianiaya oleh akka naso makalomo Kristen tetap setia amang inang. Alani poin naboi berengot tak kamanginang di sonwaeng perjumpaan dengan Tuhan itu akan menguatkan kita dalam perjalanan hidup kita. Dan kita juga tentu ketika kita sudah bertemu kita akan kenal dengan baik dia. Dia adalah guru kita. Mulunga guru ibana ya dia akan memberikan segala sesuatu yang perlu yang kita inginkan sebagai pemahaman tentu satu aporsio. Ta ibana do debata ibana do zolman dapaluah kita ilo benaro ibana berinkarnasi tu portibion. Alelos ibana ma raja na saliling-liling na molunga raja ni saliling-liling na tamulai sekarang bersama dengan Tuhan dakolat di sonari binguluta ya merharaja ibana alai ngado tu ngulu saliling-liling na ido benor tuha tajus ido muna dope berengomu dope akka no belga sian nuaeng dari pertemuanmu sekarang ketika kamu mengenal aku dan pengakuanmu itu kamu akan lihat lagi yang lebih besar daripada itu jalon nado akan nabalna. Dan itu janji Tuhan kita. Janji Tuhan akan terus setia dan digenapi. Alaiha satiota dituntut tong. Asa takasita maka persyebana. Merdalam akasisian Tuhan Yesus. Madibereng Tuhan Yesus buhado nuaing halahos sudi. Tarsong kita me. Dibereng do kita sudi na. Alai Roma Tuhan Yesus ijuma sisian non hai isi duau di dokon akka natoropon tengok dia teh pakatayon ni Tuhan Yesus tu akka sisian adung do nama dokoko titisan nisi Elia ruhuba adung do nama dok wah macam medok nasi dor pana kaguar ni na titisan yung alai ujung nah hamu serok taya moloho manang hamu semaau. Jadi kepada masing-masing ternyata Tuhan Yesus ingin supaya jelas siapakah aku menurutmu, siapakah aku dalam proses atau dalam dinamika kehidupan ketika kita sudah bersama. Tuhan menginginkan dari kita pengakuan, pengenalan yang baik. Mula Petrus mengelusi isi do ibana tahe Tuhan Yesus sih. Tengok doang inang, iya.
Tabuka mazo satokin huzaha penon alirak meta mabuka di Matius 15. Matius 15 igaris bima di bibelna nama buah bibel teh. Ada apa abang? Sorry, di Matius 16 ayat 15. Dungi didok matuna sida. Ya hamu ise doau didok kamu. Ya, pertanyaan umum memang di untuk kasih sena. Alai Roma sisi memandokonaha. Kristus Mesias Raja na pinarbaga-bagai doho. Anak ni debata na mangudu. Ini pengakuan daripada Petrus. Alai aha mai dokon Tuhan Yesus musetu ibana. Dungi nina Yesus mengalusi ibana. Mertua doho Simon anak ni si Jona. Ai dada daging doho mudar papatar honi tuho. Damang na di Banua Gijang ido. Lalu sesudah itu ada lagi bahwa dia diubah sedemikian rupa. Dangbe si Petrus guarmo. Au pehudok matuho tuho si Petrus anang batu mama doho di atas batu mamahon. Di atas batu odeng pau jahokku huriaku. Ada suatu tugas yang baru, ada satu penetapan yang baru di pasahat tu si Petrus. Jadi akamang inang perlu do takas memang ise do tutu Tuhani. Diau bepajup pangau dung di ramoti au di perdalanan ise do ibana. Ya do terpikir kita kamang terus dengan memerengi alai tengok mak. Molo duk pajupak kita, molo duk takas di kita, pakion itu hatai mahita akan lebih besar lagi dari apa yang sekarang ini. Idon nam marga di bona ni tahun onak kamanginang ketika merdalam mahita merdalani akan anaing si ulota. Amang olo do ngatabay proposal ngatabay nuaing gagasan ngatabay pikiran na dengan omma si ulok di bagasa taunon bagak itu tabay simbola teh nuaingon ale merdalam masa bulan merdalam 2 bulan olo mazem poli gay boha ala boha aduk tantangan dari teh gay bisa ngonomma ngabina kia proposal na songon otor omma 1 2 3 HP di tahap kedua ngator songonna jempol na bisa ngonom mana bohado hita di siap kamanginang. Ingat ise do bapa rohani diho ise do donga saha porsia munabui mengurupi ho mengembalikan asa jempol kembali tegak. Itu Eli, itu Filipus di ngulum ise amanginang. Itu adalah teman kita satu huria, itu adalah teman seiman kita. Alanido amang inak perlu do hita sudena ikut zonok to kadongat tasaha porsiaon lau patuguhon menegakkan kembali mulut tak adupi songon pengalaman ni Samuel mulut tak adupi songon pengalaman ni si Nathanael nakiningani dan kita juga akan tampil sebagai Eli dan sebagai Filipus kepada orang yang dekat dengan kita sotuk tapasobu akan manginang. Ngapi matua si Eli igugai si Samuel tapi dia masih tetap bersabar mengurupi si Samuel asai tada ayah ada tutu nama som unak tor diusir unak tor di palau menggugai ho daung tapi ditemani apa yang sedang terjadi peran seperti itu amang dan inang juga dipanggil Tuhan tadusia kita sudina. Alani mengulu mahita sebagai huria, mengulu mahita sebagai bapa rohani teman seiman bagi teman-teman kita. Tapi kita juga pada saat yang bersamaan mungkin alas sama kita do. Ketika kita mengalami tantangan pergumulan, kita juga jangan abai, jangan melupakan bahwa ada teman seiman kita yang menjadi bapa rohani untuk menegakkan kembali jempol kita supaya kita bisa berjalan dengan baik dalam perjalanan hidup kita. Amin. Mertang yang mahita. Mulia tema diho ali di bataman nami di bona ni taunod disungguli hodo kami asa takas sami tutu manada
bahwa hodo Tuhan sitangi honon nami, hodo guru na mengajari, hodo anak ni debata na rotu pertibion gabi haluaun nami, jala hodo raja saliling. Ali Tuhan saya pergugui mahami di tonga-tonga ni ngulun nami merdala rap doho. Juppa adong akka tantangan, juppa adong ali Tuhan akka namaul ikon ingoton nami do akka dongan saha persiaon nami bapa rohani nami dongan lako paulakon asa totong tugu rohanami pakai mahami tong ali Tuhan to kadonga pe patugu roha asa takas hot di panadaon na tuho mau lihat ma Tuhan asiroham pasu-pasu ke rumah tangga pasu-pasu oleh Tuhan dia kah komunikasi nasida dengan gabi mulut ngadok pemarsi murukan dia kana lewati ali Tuhan saya paula marroha nasida bi asa olo berkomunikasi yang baik olo masyurupan di bagasa kaporsiaoni ali Tuhan nami laus pingot tami masudia ka ulaun nami pasu-pasu mahami oleh Tuhan di sudi ulauni pargugui kami mangulakon juppa adok si pata tantanga paingot kami oleh Tuhan asatong marsiho tuho kami ali Tuhan nami pasu-pasu matatong kaya nakon nami pe leo dinasida oleh Tuhan molonak kanami me pertumbuhan na denggado kapar binotoan na uli dia ka naung selesai sekolana ali Tuhan patong madina sidabi aka ulau na denggan na makasih holi ala nunga pertikian na si dabilaw marhasohotan patongot tong pasangan hidup na ali Tuhan akar rumah tangga nong lilik tong masihol na sida di parayanak kono pe saya totong mali Tuhan di bagasa pos ni roha makirim jala pasau ali Tuhan nani hasiholan ni roha na sida mau lihat madi ali Tuhan nami sahatu tangamu mahami saluhuna akadongan nami na marsahit naung liling ali Tuhan saya hutang yakuk kami asiro hamale Tuhan saya ramoti manasida pasu-pasu ale Tuhan lumubi ma amanami na tades mani dohot tugu catur windu sihite leo tugu ni roha marhap persiaut tuho ale Tuhan pasu-pasu si panganon istirahat doa kadampingan ni nama kaulongi tu kesembuhan nasida asiro hamale Tuhan akadongan nami namar ulang tahu pedi bagasa minggon adok 10 tulu halak ali Tuhan paingok matotong nasida di lasni roha ditabani itu tahun asa totong tugu roha nasida tuho di halas ni roha nasida petotong mabain akan nauli na dengan nang di tonga-tonga ni huriam asima roham jalo mahami saluhu na dohot tangyang nami di bagasan anakmu Yesus Kristus naung makokopami amin. Tapuji matuhatta maredehita sian edeta nomor 256 laos tapasahat ma piliata. Raja, Pina Maki.
tunggongo manai itu tunggongo manai tatangnya koma piliata ali di bata amanami na di Banua Gijang odo haroruan ni saluhu silehon-lehon na dinggan do na sauli bahasa na mau liutus upasa tami masian na nilehom mitu kami pilihan nami tuho saya jalo may gabi uap na khusus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulok karajau mu di tonga-tonga ni kuriang dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam mutadahami gudang ni silehol-lehom mitu kami asalam girgir kami mardok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajonmo, say sauk malumuni roham di Banotongaon songon na di Banua Gijang, leo matuhami sadarion hanguluan siapare, sesama dosa nami, songopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Na hinaholongan ni Tuhan Yesus mulak mahamu di bagasad dame jala hamu mapasu-pasuna di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.